Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, nyob ntawm no yog muaj qhov xov xwm kub heev li. Muaj ob tug tub sab mus muab lawv cov mov noj, tab sis yog li no lawv ntes tau lawm. Ob tug ntawd lawv twb muab ib tug, qhov no kub heev li, lawv muab ib tug tua tuag lawm. Ob tug puav leej tuag tab sis tshuav ib tug, yog li no nws tseem nyob rau ntawd. Kuv coj peb sawv daws mus saib saib tus tub sab ntawd leej twg, peb sawv daws mus na yom, mus. Ok. Nej saib, nej npaj tos saib peb mus saib tus tub sab uas lawv muab tua tuag ntawd nws yog leej twg, nej nrog peb mus saib na. Hu yus, no ne, no ne, no ne, no ne, nws tau tuaj noj lawv cov mov, nws tau tuaj muab lawv cov mov nyiag noj, peb sawv daws saib lawv cov mov no ne, cov mov no nws muab noj qias tas lawm, yog li no thiaj li rau txim, lawv thiaj muab tus tib neeg no ntaus tuag lawm. Nej sawv daws pom nyob no los no, nej pom ntsoov qhov ntawm no qhov xov xwm, nws nyob tsis qab li, niaj hnub tag kis niaj hmo tuaj muab lawv tej zaub tej mov noj, yog li no tam sim lawv txhom tau lawm. Tus no tsis yog tias tus no tib leeg xwb, twb tau ib tug thiab tab sis tus ntawd lawv muab pov tseg, lawv muab tua pov tseg lawm. Yog li no nej sawv daws saib tus neeg ntawm no, los yog ib tug nas ntawm no, tus no tus nas ne yom, nws tuaj muab lawv cov mov noj tag, ua rau lawv tsis tau noj li. Nej tsum saib, nej saib cov mov no piam tag li, twb yog vim tus no ib leeg xwb na. Nej sawv daws saib ne yom, nej tsum saib tus no kev kawm na yom, cov kwv tij na, yog li peb sib ntsib dua.